Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere asla yağ çekmeyen peynirli puf böreği tarifiyle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına 3,5 bardak kadar un aldım. Ortasını havuz şeklinde açtım. 1 tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Üzerine yaklaşık 1 bardak kadar ılık su ekledim. 2 yemek kaşığı kadar eritilmiş tereyağını ekledim. Suyu azar azar ilave ederek yoğunlaşıncaya kadar karıştırıyorum. Hamur yoğunlaşmaya başladıktan sonra spatulayı çıkartıp elimle yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumuzun oldukça yumuşak fakat ele yapışmayan kıvamda bir hamur olması gerekiyor. Ben bu hamur için toplamda 1,5 bardak kadar su kullandım. Unun markasına ve kalitesine göre alacağı su miktarı değişebilir. Lütfen kontrollü ekleyin. Hamurumu yeteri kadar yoğurdum. Hamuru bir 5 dakika kadar dinlendiriyorum. Bu arada ben de iç harcını hazırlamaya geçiyorum. İç harcı için ben 2 ayrı peyniri karıştırarak kullandım. Lor peyniri ve köy peynirini kullanıyorum. Köy peyniri yağlı, lor peyniri de kuru olduğu için iyice karıştırdığınız zaman çok daha lezzetli oluyor. İsterseniz biraz çörek otu da karıştırabilirsiniz. 5 dakika kadar dinlendirdiğim hamurumu tezgaha aldım. Eğer vaktiniz varsa bir 10 dakika kadar daha dinlenebilir. Oklava yardımıyla açıyorum. Dilerseniz ikiye bölüp merdane ile de yapabilirsiniz. Oklava kullanamıyorsanız. Hamurun kalınlığı ne çok ince olacak ne de kalın olacak. Mantı hamuru gibi mantı hamurundan bir tık daha kalın açıyorum. Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hamuru yeteri kadar açtıktan sonra çaydanlık kapağını kullanarak bu şekilde kesiyorum. Eğer elinizin altında yoksa bardak da kullanabilirsiniz. Fazla kalan hamurunu toparlıyorum. Tekrar yoğurup buzdolabı poşetinin içerisine alıyorum. En son tekrardan açıp aynı şekilde hazırlıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar içten koyuyorum. Tepeleme olmayacak şekilde ayarlıyorum. Tam kapanacak şekilde olması yeterli olacaktır. İsterseniz puf böreğini patatesli veya kıymalı da yapabilirsiniz. Patatesli de çok güzel oluyor. Kıymalı biraz yağlı olabiliyor. İç harcını koyduktan sonra kapatıyorum. Kapattıktan sonra bu şekilde parmak uçları ile iyice bastırıyorum. İyice bastırın, kızarırken açılma olmasın.
Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Puf böreklerini kapattım. Uç kısımlarını iyice birleştiriyorum. Kızarırken açılma olmasın diye. Bu arada uygun bir tavanın içerisine bol miktarda sıvı yağ koydum. İyice kızdıktan sonra puf böreklerini içerisine bırakıyorum. Puf böreklerini orta ateşte pişiriyorum. Ara ara yükseltiyorum. Ara ara kısıyorum. Zaten ince bir hamur olduğu için saniyeler içerisinde kızarıyor. Tam da bu aşamada belirtmek istiyorum. Birçok hamur işi tarifine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Ayrıca yöresel yemek tariflerine de yine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Kete tarifleri, baklava tarifleri, su böreği tarifi, mantı tarifi, katmer tarifi, lavaş tarifi, daha aklıma gelmeyen birçok tarife kanalımdan ulaşabilirsiniz. Tariflerimi gönül rahatlığı ile deneyebilirsiniz. Beğenmediğim, defalarca kez uygulamadığım hiçbir tarifi kanalımda yayınlamıyorum. Çok güzel puf puf kabarıyor. İsterseniz bu hamurdan çiğ börek de yapabilirsiniz. Ayrıca lavaş ve katmer de yapabilirsiniz. Pişilerimin hepsini aynı şekilde pişirdim. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra sizler için doku testi yapıyorum. Çok güzel oldu. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, peynir dolgulu bir videonun bir tarifin daha sonuna geldim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.